Ay, kain si Sabrina. Oh, ibidyo man saglit. Hi, Sabrina. Hi, hi. Yummy, yummy. Tama ah. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, clap your hands! Yehey! Ay, galing ah. Laing nga talaga. Yehey! Ganda ng damit, Sabrina. Yehey! Kumakain ng cheesecake si Sabrina. Sabrina. Kakain ng cheesecake si Sabrina. Yehey! Yehey! Sarap? Yummy? Yummy, Sabrina? Yummy, yummy, yummy. Kamu nga, Sabrina. Aumot sa karganan, Joy. Pwede dapay kargana, wan samat din. Dapat? Yehey! Yehey! Ay, wow, galing ah. Muna nga J water na ah. Nagrawat nga mga ni Sabrina. Galing nang kumain ni Sabrina oh, ng cheesecake. Oh. Balin, nagtigas ko nga sa una, nagtigas ka kuman. Tigas ka tayo, pagsusunod. Ayun na eh. Hindi siya ululututan sa gagata. Pasukutak na, natay lang. Hi, hi, Sabrina. Yehey! Ikaw na. Yehey, yehey. Kaya mo na. Tagarot. Hi! Oh yay, kamo. Oh yay. Malaki na Sabrina oh, dalaga na nakadress. Itadar mo man mabiit. Joy. Joy, tayo mo nga saglit si Sabrina at makita yung dress niya. Oh. Nakadress si Sabrina. Wow, ang ganda ng dress niya Sabrina. Ang ganda ng niya damit niya Yehey! Come na Clap your hands. Clap your hands na, Sabrina. Yehey! Come na Clap your hands. Yehey! Oh, yehey! Yehey! Kamu. Laki-laki na Sabrina namin Ay! Ay! Yan na naman. Kumakanta na naman. Nag-whistle na naman. O, sige na, kanta ka na, Sabrina. Kanta na Sing na, sing. Sabrina. Yehey! Oh. Round and round the wheels on the bus go round and round. Clap your hands. Yehey! Yehey! Galing! Ang galing-galing. Di pa tumawag si Dada ma? Mamaya pa yung pag nag-out. Ay. Say 3 hours duty ka no? Last tugmat. 3 hours duty. Hindi kasi ang duty nila kada every 2 hours sa tipakanda. O, tugtog na lang. Kunanangarog ko, may mayat ka no dyan. Maburbo ay kunana di rabi ingay ket. Makulkol ka no utak na jay. Next year lak ko mga nagawid ay nag-applyan kung kunana. Kaya taga mo di kuan. Agawid ka nga rodan muka kayat dita ko nak. Ituya kon may mayat dito kunana. O dance ka na Sabrina. Dance si Sabrina nga. Yehey! Dance Sabrina. Sabrina. Dance na si Sabrina. Bagbagay na ata kulay damit na Pudaw. Ay,
Okay, palakpakan na naman daw. Palakpakan. Tayo nang tayo si Sabrina ah. Tayo nang tayo si Sabrina. Hala, apan da ipakwa ko maipa injection. Ipa nga may pa injection. Ano yan, Sabrina? Yehey! Hi, hi! Hi, hi na ah! Hi, hi, Sabrina! Hi, hi, hi! Yan, inom na naman Sabrina. Mayat matimod na nga nakariing ah. Hi, hi, hi! Kama na ah. Hi, hi! Okay na. Tapos na. Kumain. Ay, meron pa? Ay, meron pa palang pagkain si Sabrina. Ngek. Si mama mo naman ang nagsubo pala. Ah. Amunay pa ka ng tikasta. Basi-basi lang. Yehey! Katawa mo ni. Yehey! Takta ko na. Takta ko. Wah. It. Tulaga. Ito mo dagi ata damit na ah. Yi daw ata damit na. Ata damit na Joy. Ikwam ata damit na iso pangkakasta na kat daw awer ni inang. It bulaga ko na makita di diaper na. Ay aji ko ana. It. Nakapanti ako, sabi mo. Ay kapanti. Nakapanti pala si Sabrina. It. Ay kaya na kay. Kaya na. Gustong gusto ni Sabrina. Yehe, palakpak ka. Mayat timod na. Count ka na. 4. Ay no, yehe, kunana mo. 1. Galing talaga Sabrina ah. Yehey! Gamo, palakpakan. Dalalan nan sa Joy. Yehey! Gamo na. Yehey! Dalalaan na ni Joy niya. Dalalan na. Anong kinuha mo pa? Asan na yung toys mo nga Sabrina? Naantok na naman yata Sabrina. Sabi titurok na gano'n na bustik. Damdama mga rudan, taag ginawa ko. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na kay mami. Sabrina. Bye-bye mami. Bye-bye. Bye-bye na ah. Bye-bye. Flying kiss. Yehey. Yehey.